marhite-hite goar di bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu di porbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon di dok Tuhan Jehovah, joon namaho jala alusak kuma ibana. Saya dongaku do ibana juppa hagugutan, paluok kudo ibana jala marmulia ibana bahenokku. Saya pamahapok kudo ibana sari matua, martuo na hundul di pangodingan ina tubili, jala namian di linggoban di pargugo na suatu dosan. Nama dok tu Jehovah haporusakku jala partarungwaku debatakku. Marhaporusot tuho doau. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali Tuhan dibata amanami dan ibu nagijang. Asi maroham dihami halak nagaleon. Di idaho nagugudu musunami. Saya talu dohami dibahen alani hagaleon nami. Dibaheni upangi dohami tuho. Saya pargugui jalapamonang mahami maralo musui. Marahite-hite panonan ni anak haulongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tatangi homa patik ini bantah nani eneksian pasalmen bidu 50 ayat 15. Jala jo maahu juppa diari hagugutan asa hupaluaho asa dipuji ho au atong rak mangidogugo mahita Tuhan di bantah lau mangulahu no bartu patikna ali Tuhan di bantah sai pargugu imahan mangulahu na patik. Amin. Topati
madosanta martangiang mahita. Ali Tuhan di bata para gugu no satu dosan para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujuluni habangso habari yaumi manopoti jala manggagukod dosa nami. Masa jojot warsahi hami ho marahite-hite pikira dohot hata dohot pambenan nami narwai. Jang huaholongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa ati-ati nami dohot nasa todi nami dohot nasa gogo nami nang dongan nami dang doso diri nami huwai kami dibaheni tamari masamamu jalau humamu hami tuhamatian saliling nililing nai alai nama pulus mahamin waeng tuasini roham nagodangi mangidu sian nasa roha nami hasisawin dosa nami saluhutna sayuru pihami paubah rohanami ali Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami dot alan ni guar muna badiai ali Tuhan saya si maroham di hami halak nadangolon amen. Tabigima hata baga-baga taringot tuhasian dosa songonon hata ni Jehova unak homabiar ayahuro siluduoko nungopulu hujo guarmu ahunap punasaho asangamo madibetana gijang amen. Tabigi jalata jahama hatani dibata turpuk epistel di minggu sadarion imana ni enek sian evangelium Matius bidu obat mamuka mesian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada atau tajahama marsikat sore tarujum Tuhan Yesus dungi ditogihyoto di ima Yesus tu halongonan asa diujuni sibulis ibana dungi tidak potos pangujui ma ibana nin nama moro natutuho anak ni debata dokoma batuon gabesi panganon dungi ditogio siwulusi ma ibana tuhutan na badiai ipajongjong maibana tu atas bagas joroi dungi ninda mamadok ibana
jala disima panitia sosialisasi gor-gor di panitia nang terpilih boy matajaha di lebar titing ta ganup nababituhon parar tahun ase nadabba na di hari Rabu tanggal 10 Februari 2026 nunga di tuor seksi Paropua B perlengkapan di kamar tidur di Bagas ni Huriatta na di Pulau Gebang Permai 5 kasur ukuran queen 2 buah tempat tidur 1 buah bantal kepala dan bantal guling 2 set spray sarung bantal sarung guling disudi perlengkapan ini gabi asik ni Huriatta haga BP Resort Cakung nabawaluhon titing para bugason titing parjolo do titing paduahon naing majalo pasu-pasu para bugason 5 situa Junior Sigiro anaknya mata pi Sigiro nainam tubuh ni inata bi burusagala nainam alamat Pulau Gebang RT 06 RW 04 nomor 147 Wi Jericho ruas ni Huriatta haga BP Resort Sakung Distrik Walu DKI Jakarta doho oroana erita buru papahan buru niamata papahan nahinan tubuh ni nata buru pasaribu alamat Jalan Sultan Agung nomor 124 RT 05 RW 04 Rawapasung Kalibaru Wi Emmaus ruas ni Huriatta haga BP Resort Cakung Distrik Walu DKI Jakarta pamasuk-masukan ni nasida di hari Sabtu 20 Februari 2026 di Gereja Haga BP Resort Cakung tuhat nama masuk-masuk para bogason ni nasida napasiahon Dewan Koinonia naparjulu seksi sekolah minggu membuka hari Sabtu 20 Februari 2026 pukul 10 naing di Patupa Mamuse learning salo guru sekolah minggu pinangido matuak kasalon guru sekolah minggu asaro madohoti kegiatan learning ini napaduahon seksi remaja rapo perayaan paraheo seksi remaja ditunda sadarion jala di Patupa di hari namangihut napatuluhon seksi paropuan jamuan kasih bulanan sadarion Minggu 22 Februari 2026 dung sidung par minggu pukul 7 do par minggu pukul 7 seksi paropuan nasian Ui Nasaret Patupaho jamuan kasih ima berupa minuman kopi do teh manis tu salu ruas nomor minggu di Bagasan Arianon napa 10-10hon Dewan Merturia pelatihan alat musik Taganing latihan alat musik Taganing nunga di Patupa B mulai dari Selasa tanggal 10 Februari 2025 wakati kita mangihut setia hari Selasa merdalam materus jala masuk pukul 10 wib saat tu pukul 20 wib binangido ma tusude nang mendaftar asaro latihan hobar tubuh partikian naung ditotopon nabasa pusadahon Dewan Diakonia kunjungan kasih di minggu nasalpu di Patupa Huriatta do madulu ruas namar sahi na dirawa di rumah sakit na hinubasan di Patita parhalado do seksi na didulo ima amat tapardumua si mangusong di rumah sakit pekerja Sian Ui Nasaret na baduahon amat tasitua peta pubolon di rumah sakit Eka Hospital Harapan Indah Nasian Ui Kana tuhat teman mangalehon malung ni sahid di sudi ruas namar sahid
na dirawat di rumah sakit suang songoni nang akaruas na dirawat di bagas tabi. Dapat 2 hon ulos ulang tahun napa 70 tahun. Di hari Minggu tanggal 1 Maret 2026 di Batu Pahuriat taropasaha ulos ulang tahun napa 70 tahun turuas nama ulang tahun napa 70 tahun di bulan Februari 2026. Tujuh di ruas nadong keluarga na terdaftar nama umur 70 tahun di bulan Februari 2026. Boima di Baboto tuak kasih tuawi nabi. Sudah titing doh titing parhepengon. Boima tajaha di lembar titik Taganuk. Songonima saha ni titing di huriat tadi bagasan minggon. Hami parhalado haga pipire so cakung. Pasahat tom mauliate tujuh di ruas ni huriatta. Di pasu-pasu tuhatta maganu rumah tanggata. Ngulutta si ganupari. Do akka palian na tapasaha turiana bae sangat diguarna. Sonari sahat ma tu acara pelantika penitia pesta huria, pesta kotilon, do pesta hut gereja na papaplo opaton tauton. Laos sosialisasi ma panitia dung sidung pelantikan waktu dipersilakan. Shalom. Surat keputusan nomor 001 garis miring SK garis miring R08.26 garis miring Romawi 2 garis miring 2026. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resut Cakung berkedudukan di Jalan Raya Bekasi kilometer 22 nomor 111 Cakung, Jakarta Timur, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan. 1. Hasil rapat jemaat HKBP Cakung tahun 2025 tertanggal 27 Desember 2025 tentang pelaksanaan Pesta Huria, Pesta Gutilon, dan perayaan HUT Gereja yang ke-44 tahun di Gereja HKBP Resut Cakung. 2. Hasil pemilihan panitia Pesta Huria, Pesta Gutilon, dan perayaan HUT Gereja yang ke-44 tahun di HKBP Resut Cakung tertanggal 25 Januari 2026. Memutuskan dan menetapkan nama-nama yang disebutkan di bawah ini sekaligus kami panggilkan datang ke depan untuk dilantik oleh Inang Uluan. Ketua, Amang Luhut M. Siahan, dipersilakan ke depan. Dari Wik Sarbat. Wakil Ketua, Amang Sintua S. Simbolon, dari Wik Galatia. Dipersilakan. Selanjutnya Sekretaris Amang B. Manalu, dipersilakan ke depan. Wakil Sekretaris Amang Sintua S. Butar-Butar, dipersilakan. Bendahara Inang Nyonya Tambunan O. Borugultom, dipersilakan. Wakil Bendahara Inang Sintua PC Bursimbolon kurang sehat. Kemudian Koordinator Seksi Dana Amang Sintua Suanto Simanjuntak, dipersilakan. Koordinator Perlengkapan Amang Sintua J. Lumban Raja, dipersilakan. Koordinator Seksi Acara Amang Sintua Lasber Siombing, dipersilakan. Koordinator
seksi konsumsi Amang Sintua WP Napitu, dipersilakan. Koordinator seksi keamanan Amang Sintua GP Hutapea, dipersilakan. Koordinator seksi penerima tamu Inang Sintua S. Borsinaga, dipersilakan. Koordinator multimedia Amang Sintua TP Nainggolan, dipersilakan. Siap. Wakil Ketua Amang Hendrik Sigalinggi sama Sintua S. Tampu Bolon. Sekarang kami undang untuk Inang Uluan untuk menyerahkan SK-nya. Hurian itu hatta modok moliate mahita sedarion di parsaurat tradikyon ala di bona ni tahun 2020 onomon hipasdo Hurian itu hatta di pamujiota jalah bartu program ni Huriata di naneng patu pota sada pesta di tonga-tonga ni Huriata ima pesta Huria pesta gotilon dohot sekaligus ulang tahun ni Huriata na pa 44 tahun. Alani aka manginang sadarian nunga jongjong sian tonga-tonga ta perwakilan sian sudi Huriata laho makubasi dohot aka guar-guar naung adong di wartata nakpeso di gorahon sudi alani di sok kamu amang naung ditodo tu hatta marhiti-hiti Huriana makubasi Huriaon dohonon nami ma tuhamuna hobabur hatami mahamuna laho makubasi ulauni didongan itu hatta Yesus mahamuna di parohaito di mahamuna laho patupahuna dumenggan la pauliulion parsaurana dumengga di tonga-tonga nureta haga pipere so cakungon jala pos maru hatta porsia hita di hata itu hatta namandok sai na donganak ko duhamuna alani amanginang di bagasat tikyon ta babaki menasidah babaki tami mahamu nagabi panitia di bagasan guar ni di bata ama anak do todi perbadia.
Shalom. Shalom. Oras madita salutna. Nau parsangapi hami inang uluan padita darna borulubang tobing STH. Nau parsangapi hami amang pendeta Dian Bonardo Raja Guguk STH. Nahu parsangapi hami amang parjamita amang juaksa simang song suang song ini amang inang parhalado ruas ni HKBP Cakung nang salutna amanami doina nami suang song ni nang naposo bulung tama mata dok mau lihat itu mata pardenggan basai siala asidot olong nirwana bohita marpungu lau beribadah di minggu kebaktian siangon sude tutu pamujiot ta tutuhani saya dijalo tuhata mai marhitete ede pelean do tangyang ta dijalo amata pardenggan basai ma tutu songon lasni rohana tuhita ruasnya KBP Cakung amang inang do naposo bulung dison jongjong hami sebagai panitia naung dibabakit huriata sebagai tindak lanjut ni rapat ruas ni huriata di bulan-bulan naung salpu ima patu pahon pesta di huriata jadi napat jolo dono nami do gowar ni pesta tahun songon nadong di warta jemat manang di tikting ta ima pesta huria, pesta gotilon, dohot pesta ulang tahun huria ni KBP Cakung na pa 44 tahun gak bisa ada doinang anggona jolo atau di hari-hari nang salpu tabagi do pesta huria asing pesta gotilon asing anggo saonari songon rapat ni huriata di basada matong pesta huria pesta gotilon dot ulang tahun di gereja ta jadi mardo mutusi amang inang moro tabereng sebagian sian panitia om mahami na jongjong di jolon yakin di hami sebagai ketua bahwa na jongjong di jolon adalah orang-orang pekerja keras orang-orang jujur jadi mangidu hami do gomos di hamu amang do tamu inang ikut dukung ota do sude panitia asa bola sita pasaton pesta non patu paon pesta di tanggal onom bulan sia manang bulan September tahun 2026 ima di Sopo Marpikir jadi amang do tamu inang gomos pangiduan iko dukungan muna do hami asa margugo hami amang do taminang patu pahoni songon gambaran pesta huria pesta gotilon dot ulang tahun gereja ta adong tulu nalao si patu pahon nami adong tulu nalao si patu pahota di pesta tai na parjolo imam sada pengecatan gereja jadi masuk tu pesta hurion masuk pesta tu gotilon dot ulang tahun gereja do pengecatan gereja imana parjolo na paduaon perayaan pesta na patuluon ima hari hana jadi tung macai macai gomos pangilon nami tu hamu amang do taminang asa memang ikon dukungan muna do hami asa boi sada program nata rapoton di rapat huria boi mardalan do dengkan amang inang songon gambaran na di husipon tiki pemilihan nami anggo target tu hami 600 juta jadi molo ni kaji-kaji dot pengacatan gereja boi marah 800 tu 100 juta balga do yang manginang balga alai boi do tapatu pai boi buah sedang boi
yakit do hami molo marsada ni ruha do hita dahadong naso tarpatupa ni tuhatta itu hita khususna ruasnya KBP Cakung sebagai gambaran molo ni paingot jumlah ni ruas ta marpitu ratus sekian molo boi do amang do taminang tung 1 juta pesahala ngapi 200 juta tabayana kota naung karejo 100 juta 1 juta sahalak 100 salak ngawalurus juta manginang aledang tu silaona ikon adong do tong subsidi silang adong donatur sian bagas jala adong do donatur sian luar ala ini amang do taminang mangiru hami do gomos tuhamu saluna ruas ni HKBP Cakung asa tadukung ma asa talehon ma dukungan baik moral maupun spiritual asa margogo hami panitia na jolon asa margogo amang inang parhalado lau patupahon songon pasaton program konsep do proposal nami tuhamu salutna tangya kok kamu hami asa sehat-sehat satu pestata imana boy pasat tami amang do tamu inang salinai sian gomos pangidua tuhamu saluhuna amang do tamu inang do naposo tangya kok kamu hami asa boy margogo hami jala sehat tami patu pahoni imana boy pasat tami ditikisa dari on mole atema di hitam mole atema di tuhata horas.
Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima mga ramoti ati-ati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amen. Amua kadongan sa bursiaon, tacaha majolo tupuk sederion, ima sian aduk tolu, ayat 20 sia, rodi 57. Sai babak do ilu-ilu di mataku, dan marpasadian, dan marhasonangan. Pai mamanata panongkor cahuba sian banua gicang. Mataku pahol sorohaku taringotu saluhut buru di hutakku. Sai dia buru-buru suku doau songon pidong suada para landa. Nunga dia depot nasida goluku di bagasan godu lam tepason dope batu tuau. Nunga pola sapulu aik uluku pola hudok tosma non hosaki. Jadi pada juma guarmu ali jahoba sian godu ngapala da bagasi tanga kodo sorakku unang tung padau pingkolmu sian hoi ki dohot sian anghoki jonok doho diari uzu da jujuau tuho nimmudo unako babiar ido sahatna hamwa kadonga sa persiaon so kala batak kita muluta mati do akai de batak tunggurang do aka ede tangsisi cara gembira oidog da akan nasing nyanyian batak kebanyakan lungun tapi gurak kalak tang makala mohon ala dia makadong sa persiaon di pangidohon do tuhita asa toktong di bagasan las di roha maka makadong sa persiaon minggu tahun 5 minggu info kafit pokatio panggilan jowon na maau jadi alusakku maibana hamak kadong sa persiaon dan lani manang di mingguon di Joho Tuhan tu kita sangat tema ni minggu sonok do debata uzu jujuau Tuhan dekat tak kalaku memanggil jadi dan dau Tuhan ni sonok do alai sering geluta pada uhoni bana syak kita aladaha pangalahota tasitongna ibaga sarohamido Tuhani dagdaw tapi kode parende rupane sipata saya sukun rohaku saya dulu di dia do debata dagdaw ibadah bolo hita jonok tu ibadah amak kadongan sa persiaon turpukon ima adung na lungud lao mga dukon ima anyalaman ni panurang Jeremia dia labi bana do akanamasa bana menangison pardangola di bangsa Juda dinaro raja Nebukadnesar lao bang hubuna sida lao manegai bagas joro lao babuan da sida tu taruh habuangan ama kadongan lari dia ko dibason sai babak do ilu-iluku ilu mataku dang papasadian dang marhasonangan situasi hidupnya diberitakan ibadah do tok makila amasa di Juda tiki danga dokter bahid ibadah paduahon danga dokter di mana
Alani do ibana tu debata mangalu-alu. Maka dong sabar siaon. Alani mai di mingguon diajak do kita asa berserah tu Tuhan. Dia pemilik segalanya yang sanggup untuk memberi kita kesenangan ala toktong di mana debata si paragugu. Air mata kesedihan dikeluarkan untuk mengenang situasi yang dialami dalam hidupnya. Jala maka makadongan tutuhan imat dia dukko di mana. Air sadong jolma nabui pangaluan-luanda. Maka dong saya bersiaon kalilik kita terang pajupang di huriat tahun. Jadi toktom manggil sudi bagasan loboni rohani di bata. Biharo serong dope asbara dahami padita juaksa si mangucok inang boru manurung sadun wae do di bara. Jadi alani nungai kita son ima kurang doakan masa talami. Nabui pasratok kita, nabui kita panaon setahun ini, hacit. Bagaimana Tuhan menolong dia, iman waeng ida kodison, conok do Tuhani, conok do. Undak talului tidak tahu. Akhirnya waeng kau sepatah do kurang curma, malului para dekoding atau portibion, ala dietong bolo jolma tangbe gabe hapurusanda. Tu debata ya dokter kita lau. Jala dokter kita olo ditugu-tugu Tuhani. Asipataro kita ditonga-tonga di perguruan dan olo ditugu Tuhani. Olo ditugu ala dalam nai dan lo menirohata. Bukan kesukaan kita, tapi kesukaan yang lain. Odol yang diajak kita menada Tuhani dan dawi bahasa kita jala tok-tok mahita ulo mangalusi bana ulo mangalusi Tuhani isude namasa di goluta roho tu Yesus jala serahkan semua jalanmu kepadanya untuk diatur. Jadi wengok ke makadong sabar siaun ngama udah kita diatur Tuhani. Saya nang ma lomolota naik tahawa. Jala kita di golon masih patah tak putuson hubungan tu Tuhani. Kita yang putuskan. Ala taksa ide kita tu Tuhani. Coba hoba jolo dia para gulus ka do pare. Bolo tapereng dokka taparsita. Asaboy niyan kita labtabu inarohatta songon dari bagas rohatta ima. Jala bolo so pitor di leo Tuhani natabang ido. Olo taburuk. Hape sa sitong na pohara jolma na hutop paon na Tuhani do. Asaboy niyan para untuk mengerti bahwa bukan jalannya yang kita ikuti. Jadi hamba kadang sabar siawan alani Microsoft bolu ta bereng-bereng dok kaca di portibion sipata do hatta biar buah manuang jadida buah manuang ujungna alani di son si Jeremia mengadungi bana termasuk basongon hodok kodakin edena kana lugun-lugun dan girang tapi dia mau agar Tuhan menolong dia. Dia kata kison saya bak do ilu-ilu di mataku dan merpasedian. Bak terus menerus turun karena kesedihan. Di mana menggukon persorion di bangsoda. Menggukon persorion di bangsoda. Molo hita pe naing do tong ro iluta bolo hita martagian. Tak salai asal maunang bebain. Ya udah ngoro halak bani tangis di lilu apa yang sedih
ala asa boido ibana rapota sikon telona. Apa yang diinginkan dapat tercapai. Tangis ibana, naks bersedih. Alonggoi, Holland molo ibana naing dipuji halak. Apa kadang sabur siaon? Kejahatan semakin lama semakin meningkat. Jala kita sering naing mengingiton dia do ngata mohon. Dia tak halo mohon. Nasa guru tu di do manang sa guru tu lah berohani di bata. Aduh waeng. Jadi kita diajak asabui sudah kita amereng au subitok. Si Jeremia dia dungga di adungna doon. Dia dungnai tang trabereng-bereng bana bang sonai. Nau dijajah sian Babel. Raja buka Nesar. Idoda ro anukup nasida. Jala toktong hasida bahen susah. Dan dia di nasida be hasonangan bangsui. Alai lam lele nasida lam puido mangatusi dia do silo rohani debata. Nakina kondison madawi marap dia buhu di mana tugodu. Tugodu na sebuah mungkin lalu ibana siani. Alai rodo bagu rupion. Jala laos padurangi do baka tidakon. Kodang di sita koronda ala nama rupi hala Israel. Udak sita koronda. Dan di heiso daom dia selalu mau untuk menolong orang asal orang itu mau ditolong. Sipata di guluton, olodo hita nang ulu tolong. Nang ulu ditolong. Nang di tahun tabat sulu. Jadi minggu sedarion ibarat itu si Jeremia do jadung naon. Nang oloro tutuhani. Nakeni na kondison udang babiar. Noko babiar. Bolu babiar do kita nang dapotak kita. Nang babiar. Ai nang dapotak hal babiar. Jadi hamba kadang sa persiaon itu alana nang toko-toko di bagasta unang biar enak kotai. Kurang do orang tua biar anak konda, awas hantu dan lain sebagainya. Itu kau tukar lengai, saya biar. Apa itu biar anak konda ini? Kenapa kau takut? Tidak usah. Jadi, ulah biar semangat supaya dia bertumbuh dengan baik. Odo daing abakadongan tongan-tongan yang ulutai. Jala tok-tok mau loho manangihon suara ni Jahuba. Badalana ima parhita na olo hita ajaha hata di debata. Sia kata na ido hita tok-tok berhubungan. Lasro hata debata tok-tok adongan hita. Nama nogu ibadasian godugi ima donganna marhiti si Ebed Melek. Na dibuat dengan tu gudu tang muke berok petolongan alai dinas pada gabanda arok kalak na ulo mangurupi bana. So di marang uluta itu ngatongin na masa di Portibion si pataro hita gabe babiar andalusan akka pikirata ala tayetong dan bui berjalan dengan baik. Kalau kerjasama yang baik dengan Tuhan kita bisa berhasil. Jala doktondo idokon halak pertigor dohot siulahon nadengkan. Omara namaol ditonga-tonga dengan luta. Partigor jala siulahon nadengkan. Waduh kita laba tuduhoni. Tentu kalau kata pe tok-tok ma patuduhon dia do silo boni roha de Tuhani. Jala anggoluta tok-tok ma patuduhon sude adegan. Maka dong sa persiaon
Citong do akasilawana tigor ya sogohon di Portibion. Ai Portibion nunga rura partangisan. Portibion rura partangisan. Jadi di bagas rura partangisan kalau kita dijauh do haposi ba Tuhan debata. Haposi. Roho tu ibadah. Iut ibadah. Mangiut debata ima angula-ula onda to denggan. Mulai ate akin dilantik be panitia ulang tahun. Ora pe huingot ngake 44 HP kuriat tahun. Terkuku mau sudi. Patulus sudi. Asa gabe lastiroha Eropa di debata. Nakin diokor 44 tahun. Yang rilik kape gereja neraku. Gereja kape umur dah 44 tahun. Kape tahabi tikison membangunon astoroha. Jela masih beta-betaan. Asabui lam dengan huriat tahun. Tok-tok mai sudah tuduhon aduengkan. Jala dokode senakin pajoju. Jadi pajoju ma warmu ale Jahuba. Nak senggodung apalah rasa bagasi. Pajoju memanggil nama Tuhan dari segala tempat. Dan godung no sebalga lembah yang paling dalam. Di BG Tuhan itu, manang di dia ko pajoguar itu Tuhan ditangi hodo. Jadi nak tarako di goluta tang be ditangi hodo Tuhan tang yakku. IBG itu. Holani goluta tak sitong Eropa di debata. Tangyak tai tak seturut dengan yang kita inginkan. Nang seturut kita tutuhani. Bolo juho tu ibadah. Roma ho marsoba tu ibadah. Ditangi ho debata do sorak. Jodoh konombong. Imana ko digolum. Pohado halak na tangi ho debata suarana. Tentu ibana matok tuang mengulahon si romo ni rohana. Jahuba do dawoi mangrupi kita. Manang BHP kapolisop idosai molo debata tok tuang padlongan kita. Uidu kita haluar siani. Alani sudah keluarga tonga-tonga di bagas tabi tong ma manugunugu ya lakonda. Alana kita onon magabete mani taonon iba palugunuguon. Di hata di debata tonga-tonga di keluarga. Boleh ate ma tok-tok di pengoto di gereja asal sudah halak abayan pertangyangan di tonga-tonga di bagasda. Asa boy sudah ruas di huria laho manangihon suara di debata nang di tonga-tonga di bagasda bi. Maka makarong sabor siaon ala di mano ay son ima nangarong pengharapan. Sebaiknya ada pengharapan yang tidak mengecewakan. Walau sesuatu korok kuson, ala godang lo pengharapan tak tulus, tak siswa itu lo moni rohani debata. Ra ngaya godok kondison, out suri, atau pangidui, dilehon debata, gaordo portibion, dang dengkan, out suri, alai permintaan kita itu disaring oleh Tuhan. Odo tuho. Jadi nak kecewa ho. Bolo peso sudi na pinagi dobi dang dilehon debata. Toka makadong sa porsiaon aladima sebagaimana sini Jeremia dari lubang penderitaan dia bersuara menyuarakan ahada asit ilalang. Olo ibana. Maik pe ulumaho pasuarahon ahado na pinangido sa Tuhani. Jadi debata apostrohata. Nakita ko tributon ima unako babiar.
alai de bata matok tong bajuho adlongani ho isuding olum. Jangan bersedih, jangan pernah putus asa, tetap semangat dan hidup berpengharapan. Tetap semangat dan hidup berpengharapan. Oh manuai kita makarongan di tengah-tengah masa di panggulut si kadupari. Asa bohi ta tok tong boy majalo rasi roha sira roba di debatang. Nakpe tangis kita, nakpe marsak kita alai ibirek Tuhan ini. Ibirek Tuhan ini. Yoloido asti rohani kita sang sudah. Ataukah makadongan kasih Tuhan itu kekal sepanjang masa. Kekal. Kalau di rohani debata tok tong do hot rodi salegi lengda. Jala ibana do tok tong madlongani kita. Jala ibana do paluo kita membebaskan dari penderitaan. Tuhan yang mampu membebaskan kita dari penderitaan. Tang joloma atau kidai. Bolu di berdorong amboho sehali dua hari boy ma. Kasih terus sudah. Tang mungkin. Ala di Roma ho tutuhani. Berjumah ho. Patuduhon sudah ngolum. Atau tongo debata mangurupi ho. Atau kamakadong sabar siaon. Ala lima di binggok di payengotok kita. Tonok no debata uju jauh. Hama kadang sabar siaon ala lima taya ringot. Angko paruh kiloni dan perpasadian. Selama hidup pasti ada kemelut. Selama hidup pasti ada kemelut. Taktik kosipata pada kode karungan anggo jauh nabi dekat-dekat sudi pasti ada. Soal berat tidaknya dia menentukan. Holadi dokon Roma hotibana, haposi ibana, jala sudi paruh kilombi, pawu hotibana. Udah komaila. Aispata do tarokon de hulu tahun paile ibadah, ibegitu harian don. Wah nang mau hapir beko, diberek tu hari do anyayem. Dibereng ko, diboto do. Jadi sada hal nang taberek son dia berusaha dari ima boru di utakku mataku pakolso rohaku taringotu saluhut boru di utakku omma taberek kabakadongan apatanda bangsu nasidei bangso raspardi hadiah tang pangurupi na alai doang satu tu kita na proses tu Tuhani do nabuhi mangurupi kita di saluhut akka nauli bagasa ngolura nuai ka bakadong sa bersiaon dinaong pasiu ni ba nga alaba tuwa nuai sahak mahami itu 70 tahun. Jadi dokter mahita sudi bagas rasiroha nakpedong so nuai lubi sini ngurda alai da julo selokian do kami berjamita tikipan dita resot tabi di Jatinegara pagaran lehado huriat tahun jadi atok tong debata madlongani kami manak sadi hari be di guru nami yurupi do kami kurang nama setabulus seperti kira salpu di huriaon alai sudi nai buenenggan do berdalan buenenggan Omah anak kamu kadongan asa bui sudah golut tahun patuduhon silomo ni rohani Tuhaning unang biar unang biar maberitahon berita dari Tuhani unang biar ada hot maho di pendirian si huton Tuhan itu mau jika kita semua turut kepada yang diberitakan unang udah terjebak di golut tos sipata biar terjebak ala malo di dolma seperti kianon gabe ibu kita tu kabolisok nah yang manat abangondun yang manat asa udang terbawa kita sudah lalu berdoa di portipion artua bang kita sudah jalan tok kita udah manuhuk silang di Kristus manuhuk manggul salib Yesus kapan
dan dimanapun itu. Atau kabakadongan alanima di mingguon di bayangot tu kita asa tok kita stoktong porsea tibana jala toktong pajuguarna tangi khoma Tuhan uju juju wow tangi ko asa tangi ho Tuhan ho jala pergawai ho laho pangulahon opone rohana pergawai pertama kita diurupi jala toktong dilewat tu kita sila siroha asa bos sudah 10 tahun lao batu pahon dia do sila opone rohani debata sudah kita na posor Tuhani ala nungga dipilih kita pilihan Tuhan menjadi hamba Tuhan omang ulutan wae manang di dia ho takal perhalado halak naolo rotu ibada mangido pagurupion ibana poso di debata na toktong olo rotu ibada mangido pagurupion da pasaha pa dirim tu debata porsiaho as toktong debata apara kugi hokko tuat tama amat dongani kita tuat tama suasu kita udah kau biar alai pangido masih debata ahado dari pangido roham yang orang Tuhan itu ho ima kita mau kadang sapor siaon toktong mah kita hidup secara jujur di hadapan Tuhan jujur di hadap Tuhan jala tok kita empati nak tudong ata mulodong na bersedih mari empati ma menolong dalam kehidupan dipanggil dulu Yesus asa bertahan di bagas tangian martangiak ko manak sadi hari pe jala Tuhan yang tok adlongani ho ingot ma ditangihon de batado angku haguk jadi unak wabi pertanyaan mangi dia pe jala tok de bata adlongani hita ingot ma turpuko wadokon unako wabiar haposi pa de bata di golum jala batu duha ma soko dia ho makaposi pada amen ale Tuhan de bata manabi rohawit watu hoy baga saropason laho pasahaton mauliate di rohadami di nagolo ho Tuhan toktong angurupi hami di horo hami tu toktong laho patuduhon dia do sila meneroham tugu mahami acara jari mahami jalan dongani asabui hami tu hati tok patuduhoni di tengah-tengah ni ngurus karo pare. Oleh Tuhan, saya hormat tok wadongani kami diganup rumah tangga kami. Mangajari kami, adongani kami, jala patuduhon dia do silanan nabi. Oleh Tuhan dibagas rabason, dibayangotok koro kami, asal ngabiar. Oleh tok berserah hanya kepada Tuhan ke ruas di Huriabon. Siapa menek sahatu damatua saya togu jala jari asa sudah habi Tuhan toktong gabi si hutoko dongani ma Tuhan dang sudah rosti Huriabon lek kamalumot Tuhan takkan bersahid jala sudah rosti Huriabon Tuhan toktong mapesrohana di padongan ombe saya hormat Tuhan padongan sudah kaya kondami nomor sekolah acara jari Tuhan nasida asa gabe halomuan di roham saya dongani ma Tuhan sudi rosi Huriamon akan matua nongulan sia asa boy Tuhan hamek kalan sia patuduhon ulaun nami gabe halomuan di roham situtor dia kadok poso Tuhan dongani ma sudi rosi Huriamon disudi perkara juana saya tunggu Tuhan berdalani dalam silau moni roham di bagas aku maha Tuhan anak sadarion manak tu dia habis Tuhan mangalaka ramoti mahabim ramoti Tuhan sudah kaparhaladom pandita nabi nadong di Huriaon parbisuhi nasida jala tugu asa gabe halabani roham di petujuru nasida di tengah-tengah di Huriaon Homa Tuhan amat dongani sudi ruas di Huriabon
Asa boleh Tuhan, lam tarida sude rencana ni uriam. Tok maho Tuhan, mangulu di bagasar rumah tangga ni kadup ruas di huriabon. Anu guna sida lama kala mohoko. Di homa habi Tuhan. Jala homa tok dengan nabi. Satu homa dagi dotu dinam Tuhan sadarion di bagasan Kristus Yesus Tuhan nabi. Amin. Randa kita. Sai tangihon itangison rohaki dangon nai. Sai tangihon itangison kondikisihon nai. Rohami maturohaku sai diho matodiki. Tatangyak kon mapiliat tau tu debata partang yang mahita. Ali debata manabi dari benua gijang hodo haroro de salahut silih oleh nadengkan dohot nasa ulibasa nama uli utus pasahat haima sinele ombe tu hai pilihan nami tu ho sejalo mai kebe ubda khusus di jolo pasu mai jelar ramoti asa operasi kami pilihanon pati pulo kerajaanmu hitung-hitungan di huriam do di portipion buhai marohanabi mai tertib assalamu tada hami kurang nisli oleh ombe tu hami
Aslam kira-kira hai madok mulia itu ho. Mari dihite Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Nasanani lehopi, Toni rodi pamataku, Hosadohot gogokin, rodi saluhut artaku, upasahan itu hop, Alea manami dari benua gicang. Saya biar badia maguarmu. Saya roh maharajaonmu. Saya saut malamoni roham. Di benua tungaon. Sogona di benua gicang. Lekon matuham saya dari kongulu siapari. Saya sama dosa nami sogon panesa nami. Ilu saya dongan nama dosa tuhami. Mito ikut pengunjunan. Balua mahabi. Sian pangago. Mulak mahamuri bagasan dame. Jalo ma pasu-pasu si Tuhan debata. Di pasu-pasu jala ramu Tuhan debata maho. Di sotako Tuhan debata maho gina tuho. Jala si barohana minaho. Di depak kon Tuhan debata maho gina tuho. Jala di pasahorhon ma damena tutotim. Amen. Horas barita.